kuthetsa mauthenga abodza okhudzana ndi HIV ndi AIDS. Kodakulu nthawi tiyeni tachedwa tiyeni. Kodi muli yani sinanu? Akulu pachalira tsiku lomwe timakandula ma ARV ku chipatalatu ndiye tiyeni tachedwa. Akulu, ine ndazitayatu. Nditangomva uthenga woti maheba awo amachiza HIV. Nditathamu kukagula. Ndimene kuthamanga ndi zimenezi. Inu mbavutika nza kuchipatalaso. Munamva kuti zimenezi. Zikulengezedwa paliponsetu. Bodza ili nzanga mpaka na pano palibe mankhwala omwe amachiza HIV. Ndi ma ARV okha amene amathandiza kuti munthu amene ali ndi HIV akhale ndi moyo wathanzi basi. Malingana ndi lamulo la HIV ndi AIDS lomwe lidakhazikitsidwa ndi nyumba ya malamulo, ndi mlandu kufalitsa uthenga wabodza wa HIV ndi AIDS. Mukapezeka olakwa mudzalipira chindapusa cha 5 million kapena kugwira jele kwa zaka zisanu. Uthengawo akukupatsirani ndi abungwe la Malawi National Association of the Deaf MANAD mogwirizana ndi mabungwe a Equitab ndi National AIDS Commission NAC. Ndi National AIDS Commission NAC ndi thandizo lochokera ku boma la America kudzera ku bungwe la PEPFAR.